Fi di'r pianydd ar gyfer prosiect. Dwi'n mynd i fod yn chwarae piano a gallweddill ac ychydig bach o piano tu fewn i'r piano hefyd. Be sy'n ddiddorol ydy fi sy'n aml iawn yn cychwyn y synau electronig a mae'n gwahaniaethu rhwng dwi'n gwasgu botwm a mae rhywbeth yn cael ei recordio yn y grŵp neu dwi'n gwasgu rhywbeth a mae'n sain fel sampl yn dod allan o'r speaker. A mae'n creu fatha tirlun gwahanol yn y darn, mae yna lot fwy o synau yn bwnsio gwmpas. A weithiau hyd yn oed synau piano sy'n eitha rhyfedd achos yn aml dwi ddim yn chwarae dim byd ond dwi'n gallu clywed sain. So mae'n ddiddorol. Fel arfer dwi'n chwarae y piano arferol, ond efo'r allweddill dwi unau yn cychwyn samples, y synau electronig, neu weithiau jyst yn chwarae synau ar yr allweddill. Ond dwi'n chwarae ddau ar yr un pryd.